Ech begréissen iech dann nees zréck zu enger weiderer Episode vun Captain Toad Treasure Tracker. Jo, mir haten d'lescht Kéier d'Pyramiden am Wüstland, e bësse méi en holprege Part. Mee esou ass dat, wann een d'Saache blind entdeckt. An mir maachen haut virun da mam mat der Lorenfahrt. Oh nee, lo hunn ech dat grad gelies. Lorenfahrt am Kaskadeland. Ech si gespaant. D'Kaskadeland, dat misst wierklech den éischten, déi éischt, quasi déi éischt Welt gewiescht si virum Tutorial Welschen. An mir kucken eis dat elo einfach un. Denken mir fueren mat der Lore do ronderëm an ech hätten awer kéint Level sinn e bëssen méi kuerz ass, mee da gëtt e Part. Dat do gefält mer, wann dat scho sou ugeet, wann dat alles sou däischter ass. Oh, et kéint awer gutt sinn, dat e Level gëtt, deen einfach Hunn ech elo, wéi ass dat scho mei? Mhm. E Level, wou ee vill gesäit. Okay, a lo gëtt et hell. Dat gëtt interessant. Also, wann hei eng Challenge, ja, wéi se vläicht treffen kënnen. Oder war hoffentlech net. Mee dat ass vläicht bësse schued. Ech kucke vläicht Level mol eng Kéier. Sou. Sou, den hu mer hikrut. Vläit alleguer déi do Parapünktchen erëm fäerdeg ze maachen. Mee ech mengen, ech weisen iech de Level einfach eng Kéier och herno, wann ech just ähm, domat ronderëm fueren. Kann e Gëft drop huelen, dat Niescht, wou hei verstoppt ass. Wéi wär et mat do? Ah, do war e verstoppt. Den zweete Kristall. Natierlech kéint een och diskutéieren, d'Kristaller... Ah, do gesäit een et. Vläit och Mënze collecten mat där do Challenge. Missioun sech am gaangen ze iwwerleeën, wann der elo frot, wat schwätzt dat déi ganzen Zäit do? Oh, dat ass gutt gemaach. An do ass... Oh mäi Gott. Sag mal, dat fir... Dat ass gutt gemaach. Hallo? Geet virun hei. Wir hätten net nach den Dinosaurier vläit gesinn. Do ass awer näischt. Ah, do hunn ech awer eppes getraff. Mee dat war da schon ass wierklech méi kuerze Level och. Ähm Mir hunn eng golde Schloer, hutt der dat gesinn? Nee, dat ass d'Sonn, also hihi. Ähm, ech si bëssen iwwerrascht, dat elo och sou kuerz a knapp war, mee mir ginn eis elo de, de Mound hei sichen. Ähm, ass awer gutt gemaach an déi Musek ass einfach och herrlech am Background erëm. Da kënns du wierklech an deng Ufanks 320 Mënzen. Piu, da gëtt de Part awer méi laang. Also mir gesinn dat wat dat nächst Kéier nach op eis waart. Elo maachen déi meescht scho rëm aus, huet dat Level gespillt, war dat schonn alles. Nee, nee. Mä dat soll nach eng Kéier, mir hunn och den zweete Kristall ze sammelen an 320 Mënzen gëtt eng haart Noss. An wa mer alles gepackt hunn, da maache mer de Level och eng Kéier an der Groussopnam, datt mer den Toady just wäitem gesinn. Da sammele mer einfach null Mënzen. Ech kucken, do war, do war awer och näischt méi, ne? Nee, ech denken mol einfach net. Sou. Déi Mënzen hu mer alt scho safe, ne? Mee bon, hei an der Däischtert, et ka vill do sinn, ne? Hu mer alt schonn déi 33 gesammelt. An ech huelen e paar Pünktchen, misst awer vläit alleguer murksen. Fir d'Coins ze kréien, ja. Natierlech weess de ni, wou nach iwwerall Coins verstoppt sinn. So, déi muss du och all do maachen. Ähm, natierlech par rapport zum Spill gouf et sou net wéi dat hei de Format. Also du bass net an enger Lore am Mario Odyssey äh, gefuer. An ass awer gutt fir eng Kéier sou d'Levelchen äh, fir déi ganz Zeen ze weisen. So, dat hu mir hikritt. A lo hei ass et wichteg vläit och ze treffen. Ja, treffen ass eng Konscht, okay, weess de dat? Ja, den hu mer och scho rëm net krut. Ei, ei, ei. Da gëtt da wierklech sauer op 320 ze kommen. Ech hätt de ganzen muss all fucking Mënz an dem Level man. Do sinn och nach Hidden. Bon, hei kënnt elo déi Combo nach, ne? Dat ginn och e puer. Ja, dat geet net duer. Ech fäerte ganz, du muss wierklech alles an deem Level do ofschéissen, soss gëtt et eekleg. Oder mir hunn hei nach vläicht en Hidden Secret, wär jo vläicht elo schéin. Well dat ass mer eng luschg Affär, dat do einfach esou eng Plaz kënnt, wou een näischt gesäit. Do ass bestëmmt eppes verstoppt. Do kënnt der Gëft drop huelen. Mee bon, mir wäerten dat do elo 20 mol erëm duerchspillen, bis mer packen. Op jidde Fall, mir hunn emol scho mol ee Mënzerekord erëm e bësse verbessert. Also esou schlëmm war dat Ganzt net. 320 gëtt sauer. Do, do muss iergendwou nach e Goldpilz verstoppt sinn. Dann hätte mer et gepackt. An eng Kéier, also mir wäerten elo dat hei elo x-mol maachen, dann ass en elo eng Stonn laang mat engem Level vun zwou Minutten amgaang, wie weess. Mee dofir si Blind Let's Plays vläit bëssen interessant. Jiddefalls do war näischt, do ass och näischt. Déi Liitchen, wann een eng Luut um Kapp huet, dat hëlleft engem absolut näischt, gell. Kann een net hei laanscht? Ah, et spréngt automatesch dran, soss hätt mer do nach kënne bëssen erkunden, ne? Ass jo néierens do nach eppes. Ja, et geet definitiv ze séier, datt do nach eppes ass. So. Do. Do vläit nach en Hidden. Also si am gaang wierklech alles am Detail do ze kucken. Ech muss sagen, ja, effektiv ze schnell op eppes kéint sinn. So, all Mënz ass wichteg. Et weess een ni, also menger Meenung no ass nach eréischt do Goldpilz verstoppt. Well soss gëtt dat do eréischt. Ah, hei muss mer vläicht elo méi sammelen. Sou, dat hu mer gepackt. Da, dat ass och net sou schlecht verlaf. Ah, do sinn der vill, okay. Ah nee, do kréie mer och erëm net. Okay, mee mir hunn owéinst gesinn, wou nach vill Mënze verstoppt sinn. Da kéint dat awer effektiv opgoe vläit. Wann ee weess, dat hei elo och erëm vill verfeelt huet. Ja, do gesäit een der vill. Do gesäit een effektiv vill. An menger Meenung no kéint dat dann opgoen, awer fir op 320 kommen, muss awer wierklech do déi ganz Passage gutt packen. Mee dat do fannen ech einfach, déi Combo hu se gutt sech Gedanke gemaach. Ass jo awer och elo kee Pilz méi verstoppt gewiescht. Mee hei, do hunn ech awer eng. Da maache mer eis elo hei prett. Hei, do sinn och nach Mënzen. Wann een dann awer, jo déi Mënze si vläit wichteg, mee 320 mengt ech war et, an dat ass awer effektiv da machbar mat enger Positioun do zum Schluss. Also 303 si mer elo, sou lues gëtt et scho, do ass den am Level dran. Dann ass 320 vläit guer net sou krass. An nach eng Kéier, also deem ass vläit elo fir iech langweileg, mee et ass eben e Blind Let's Play, dat der meng Live Reactions, First Reactions betounen ech da léiwer, eng Kéier materlieft. A weess, wie weess, vläit huet e och do Krämpes gehat oder e hat einfach net souvill Zäit fir de Level och selwer souvill ze analyséieren. Hat mer do net scho versemmelt gehat. So, all. So, do weist mer eis Zännlo aus. Sinn mer op 66, ech hunn elo schon op 77, wat do passéiert. Ech spam mol einfach ronderëm, dat kënne mer gutt, dat hu mer Mario Kart geübt. Domadder gewënns de Coursen. Ah, es feelen elo schonn 4 Mënze par rapport zu virdrun. Dat hat mer virdru vläicht net hikrut. Oh Gott, deen do ass schon schon. Do ass einfach eng Passage, déi geet vill ze schnell. So, déi hu mer elo krut. Da je Pünktchen verschwand. I need coins. Mm, dat gëtt eng. Mat der puer ze vill verpasst, denken ech. 300. Nee, dat geet net duer. Dat war den Ufank, dee mer do vergeigt hunn. Mee mir kommen awer sou lues no der Saach. Mee no hei probéiere mer elo nach eng Kéier. Do hu mer jo och. Ah, et sinn awer nach eng Kéier wichteg. Nee, dat geet net op. Mee mir kommen der Saach méi no. Mir hunn awer elo och mol wéinstens den zweete Kristall do gesammelt. Dat heescht, do hu mer eng Kéier och Verschnaufpause. Hei sinn der nach 5. Da feelen der 7 Stéck. An am Ufank der 3, 4 versammelt an dann erëm déi Passage un der Mauer vill verluer. Et ass machbar an ech mengen, mir kréien dat awer an dësem Let's Play innerhalb vun 20 Minutten iech ze gemeeschtert. Da steet jedenfalls de wichtege Kristall Nummer 2. Dat heescht, mir mussen do och elo net méi oppassen. An et ass wierklech déi eng Mauerpassage, wou ee muss gutt zilen. Esou, vläit packe mer et jo elo, dann ass et e Part vu vläit ëm déi 15 Minutten. Dann schnësse mer nach e bëssen oder ech maachen eng Kéier e bëssen e Mini-Prolog. An da kucke mer eis déi Saach elo nach hei eng Kéier un. Vläit net ze vill babbelen, da kréie mer et hin. Sou, dat hu mer scho mol gutt kritt. Danke random Hischeiss, wie weess. Jetzt haben sehr knapp dat do. Ja, da hu mer da schon dran puer méi. So, dat misst gutt ausgesinn. Dat kréie mer elo hin. Well mer jo am schwaarze Lach hei, nennen ech emol einfach, do e puer Hidden Coins nach entdeckt hunn. Hei op deem Steen. Ech weess net, dat ass awer och eppes. Mee do misst menger Meenung no och nach awer iergendeppes sinn, fir dat mer do esou lues fueren. Ass awer nach iergendwou Goldpilz gewiescht. Wann dir e fonnt hutt, da schreift mer op jidde Fall an d'Kommentare. Mee elo hu mer déi Quest gepackt. Mir hunn och net all Mënzen fonnt gehat. Mee awer ass et eng gutt Challenge, giff ech awer mol behaapten. War jo 23. Uff, laat scho geluecht. Ja, 33 hat ech mer awer en Naasch opgebass. Op jiddefalls, dat war elo dëse Part erëm vun Neiheeten. Ech mengen, bleiwen eiser Saach trei. Prologe kënne mer gutt duerchspillen, gi mer deen alt och nach séier maachen. Dann hu mer alt erëm e puer Minutten nach gespillt. Also op jiddefalls, de Rescht wäert der dann net sou gesinn, ausser et fält mir op, dat eppes méi Neies do ass. Da kënnt dat eng Kéier och sou, awer jo, dee misst do sinn. Dat sinn déi Troll. Da geet erëm hei ze kucken, ass bestëmmt eng Kéier hei. Nee, has de gemengt. Ähm, ja, ja, du kanns mer wénken, ech gi lo do drop. Dat ass mir scheißegal, wou s du hilees. Kuck, deen do ass méi wichteg. Wéi s du. Fucking Toadette. Baus du mech am Mario Tennis Aces scheiße gedoes déi lescht Zäit. Op jiddefalls, ähm, ah jo, stëmmt. Mir sinn awer fäerdeg. Ech wollt iech eng Kéier den Toad, also de Level weisen, andeems mer einfach an der Luucht eroffueren an dat Ganzt genéisse mat der Musek, ne? Dann hu mer ëmmer esou eng Challenge ëmmer nach zum Schluss. Mee Fazit zu den Low-Level, ech sinn net zu dee Fan vun de lowere Levelen, aner Leit flippen do drobber. Dat ass meng perséinlech Meenung, dat ech do net sou grousse Fan si vun deem Gespams mat den mat den Muerten, mat de Rüben. Muerten ass keng Rüben. Hu mer och erëm eppes haut geléiert um Youtube Channel hei vun Team Luxemburgo. Voilà, en zweeten Spill huet zwee respektiv 3 Bicher an engem Spill. Voilà, also da gi mer erëm zréck, ne? An da maache mer dat nach eng Kéier, datt mer alles am Groussen eis ukucken. Vläit fält eis nach eppes op, mee ech mengen dat meescht hu mer gesinn. Mir hunn d'Challenge gepackt an voilà, kucke mer eis dat eng Kéier un. Mee déi Musek, ech mengen ech hunn do ufanks zwou Stonne laang an Odyssey einfach déi just ulafe gehat an ech hu mol net gespillt, well se einfach herrlech ass. Esou. So, lo gesinn mer e bësse méi, ne? Mir maachen einfach mol näischt, mir fuere just mat der Lo, mat der Lore hei erof. Mal kucken eis déi schéi Welt hei un. Ass dat net herrlech? Hallo Parapluie, de flitt schéin do am Krees ronderëm, wësst der dat? Ja, an där do Siicht, d'Leit déi esou kënne spillen, all Respekt, ech kann dat net, do do muss ech awer esou bësse shooterméisseg selwer da rëm eppes gesinn. Ass dat net eng herrlech Welt? Gutt Grafik op der Switch, gell? Dat Waasser, Waasserdrëpsen op der Tëlee, hutt der se gesinn? Switch huet eng schlecht Grafik. Jiddwerfalls, esou kann eng Kéier de Level och bësse kucken an sichen awer de ganz Zäit bësse sou den eent zu eent Verglach mam Spill. Do sinn awer fir e puer Stécker dobäi, déi een net sou, mengen ech, gesinn huet. Nee, ech mengen mam Dinosaurier do ronderëm ze sprangen, spillt zwar Fortnite dee Spass. So, dat huet eng Kéier misse gesot ginn. Mee do gesäit ee mol wéi schéin déi Welt schon hei ass. Dat do och, dat ass déi Paubléckmauer do, dat ass de Thumbnail da gewiescht, deen hat vun enger Sekonn en och gehat. Naja, elo wësst der dat, wisou en d'Sa dat hei mécht. Mir maachen dat do awer elo, well ech dat sou cool fonnt hunn. Boom. Dat ass gutt gemaach. Kucke mer elo vläit hei nach eng Kéier e bësse méi. Enger Meenung ass do nach eppes. Oder waren et wierklech just déi 9 Mënzen do? Nobody knows. Wann een eppes do fonnt huet, schreift et mer oder sot et mer am Discord. Mä mir ginn ëmmer eens. Mee soss war dat alles. Also mir hunn do am Lach näischt méi fonnt. Mee op jiddefalls mir nach eng Kéier esou dat Ganzt genoss. An ech mengen ech schléissen einfach de Part of, andeems ech eng Minutt laang déi Musek hei nach lafe loossen. An herno eréischt Level fäerdeg man. Ech mengen mer sinn eis eens, Odyssey Musek, Hype. Dat war et da vu mir. Ech halen d'Schnëss dann innerhalb vun enger Minutt an herno ass se wieder einfach zou. Da kënnt der d'Musek nach eng Kéier e bësse genéissen. Oder eens der mech erëm eng Véierelstonn hei lallen héiere gitt. Bis dann, nächst Kéier. Ciao ciao.